O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakaraitaka na dairekita ni tabana ni draki mai Nadi, Ravin Kumar, vei keda na lewe ni vanua meda vakavakarau ena vuku ni kena laurai tiko e dua na ua ni draki suasua ka rawa ni kauta mai na uca kei na luvu ni veivanua buca ena mua ni macawa oqo. Gadrevi vakalevu na nodra talevi na ka qaravi vakavakasama na gone ka ra vakaitikotiko ena veivanua eso era vakaleqai ena vuku ni cagilaba o Winston. Oqo na vakadidike e taura rawa na Fiji Alliance for Mental Health ka sa veiqaravi tiko ena gauna oqo vei ira era oka ena tikina oqo. Vakaraitaka na noda iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama ni na sega ni veivuke na matanitu ena kena tara na veivale ni soqo ena veikorokoro kei na vale ni lotu ka ra vakacacani ena vuku ni cagilaba o Winston. Vakadeitaka na itukutuku oqo o Bainimarama ena nona veisiko tiko mai na vualiku ni noda vanua ena macawa oqo. Ki na qito, kacivaki na yacadratou na noda cauravou ka ra na matataka na noda vanua ena sotasota ni Singapore Sevens ena mua ni macawa oqo. Apisai Domolailai, Semi Kunatani, Jasa Veremalua, Masivesi Dakuwaqa, Osea Kolinisau, Jerry Tuwai, Vatemo Ravouvou, Nemani Nagusa, Emosi Mulevoro, Alivereti Veitokani, Kitioni Taliga kei Amenoni Nasilasila. Sotasota ni Singapore Sevens ena tekivutaki ena siga ni mataka. Viti rua na sota kei na timi ni Samoa ena imatai ni qito vakatobu ni sivi na 4 ena 12 na miniti ena yakavi ni mataka. Rau na qai sota kei na timi ni Potukali ni vo e 25 na miniti me 8 na kaloko. Otioti qito vakatobu rau na veiqedravu kei na timi ni Igiladi ni sivi na 11 ena 26 na miniti ena bogi tiko ga ni mataka. Rawa ni o na sarava na sotasota oqo ena FBC TV. Rawa tale ga ni o na rogoca na kena kaburaki ni veiqito oqo ni noda matatimi ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Na ikuri ni veitukutuku oqo rawa ni o na rogoca ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Me noda vata na kalougata ni mua ni macawa. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi, nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.